Tilkynnt var eld í bifreið við Hjallabraut í Hafnarfirði klukkan 1 í nótt og fór slökkvilið höfuðborgarsvæðisins á staðinn. Greiðlega gekk að slökkva eldinn en bifreiðin ónýt. Ekki skapast hætta fyrir aðra bifreiðar. Eldsupptökur ókunn en hugsanlegt talað íkveikju hafi verið að ræða. En málið rannsókn hjá lögreglu. Menn að kveikja í alveg hérna. Viltu muffins? Ha? Viltu muffins? Muffins? Mér langur sér muffins Þetta að djóka? Nei Þessar sem að í marga vikur inn í þér? Helst Ég fór svona e-efna sprengju, viltu? Já, fáum meina e-efna blöndu